Ar yr testyn I weld heno yn Lyc penod 15 ac adnod 20 rhan cyntaf. Yna cododd a mynd at ei dad. Yna cododd a mynd at ei dad. Ni'n troi nôl at y cwestiwn pwysig yma heno, cwestiwn holl pwysig yma, sef beth yw Edifeirwch. A cyn mynd ymlaen, mynd yn ôl I barhau a lle gadewson ni y bore yma, fi am wneud 2 beth gyda chi. Y peth cyntaf yw fi moyn darllen erthygl I chi sydd yn dod o wefan o'r enw letspray.uk. Mae hwn yn Saesneg. Dyma'r penawd ar y gwefan. Fy nôl yn mis Chwefror. Humanists, UK. Humanists tell Westminster government, ban repentance. Humanists UK have published their response to the Westminster government's consultation on banning conversion therapy. We go a lot on conversion therapy. Well, dyma oedd ymateb Humanists UK. Mediad Humanists UK in aml. Despite claiming to be strong advocates for freedom of religion or belief, they call for any ban to include verbal communications such as confessions, repentances, non-violent exorcisms, faith declarations, fastings, pilgrimages, and attendance on religious courses. They also welcome the conversion therapy law in Victoria, Australia, which explicitly bans prayer. Repentance, as one of the UK's largest explicitly anti-religious organisations, Humanists UK will be well aware of how central repentance is to Christian faith. Mae llawer o'r mediadau hyn yn deall, yn well na bobl yn yr eglwys. Repentance is at the heart of conversion. It means turning away from sinfulness and towards God. Repentance is inseparable from becoming a Christian. By calling for repentance to be explicitly outlawed in some circumstances, Humanists UK is really calling for legal limits on who can turn to Christ. It is a clear and direct attack on Christian beliefs and theology. Dyna chi, mae'n frawachus yn dydi bod pobl yn galw ar ein llywodraeth ni I gwneud Edifeirwch a gweddi yn anghyfreithlon. Yr ail beth o'n I moyn gwneud cyn parhau oedd rhoi rai dyfyniadau I chi ar Edifeirwch. Yr ein yn ddyfyniadau da. O jyst i'n helpu ni cyn bod ni'n mynd ymlaen. I ddechrau, dyma ddyfyniad o J.A. Packer, wastad yn dda darllen J.A. Packer. The New Testament word for repentance means changing one's mind so that one's views, values, goals, and ways are changed, and one's whole life is lived differently. The change is radical, both inwardly and outwardly, mind and judgment, will and affections, behavior and lifestyle, motives and purposes are all involved. Repenting means starting to live a new life. Yn ail, ar Tudur Jones. Rhaid chi wedi clywed am Tudur Jones, wedi marw erbyn hyn. Ysgrifennodd y lyfr enwog ar yr ysbryd glân. Dyma beth mae'n dweud ar Edifeirwch. Mewn Edifeirwch, y mae nid yn unig adnabod regioni fel pechod, y mae hefyd elfen daimladol ac elfen wirfoddol. Yr elfen daimladol
yw gofid am ein pechod. Yr elfen wirfoddol yw cefnu arno. Ac un arall, dyfyniad o W. Gruden, Wayne Gruden. We may define repentance as follows. Repentance is a heartfelt sorrow for sin, a renouncing of it, and a sincere commitment to forsake it and walk in obedience to Christ. This definition indicates that repentance is something that can occur at a specific point in time and is not equivalent to a demonstration of change in a person's pattern of life. Repentance, like faith, is an intellectual understanding, is an intellectual understanding that sin is wrong, an emotional approval, an emotional approval of the teachings of Scripture regarding sin, a sorrow for sin, and a hatred of it, and a personal decision, to turn from it, a renouncing of sin, and a decision of the will to forsake it and lead a life of obedience to Christ instead. Ac un dyfyniad arall I chi o'r cyffesfydd ni. Mae fyna yr un Saesneg wedi. Cyffesfydd, llyfr glas. Mae wastad yn dda troi at ein cyffesfydd I ddarllen rhai o'r erthyglau hyn. 29 yw'r erthygl hyn. Oedd y bobl hyn wedi dod at ei gilydd I Aberystwyth. Y dynion mwyaf diwio oedd y pryd hyn, pobl fel John Elias a David Charles ag eraill. Ac roedden nhw wedi meddwl, reit, beth yw Edifeirwch? Dawn ni ysgrifennu lawr fel bod bobl gyffredin yn deall. A bydd yn ein cyffesfydd ni. A dyma erthygl 29 am Edifeirwch I fywyd. Mae Duw wrth alw rai mewn oed a synwyr trwy ei ras yn rhoddi Edifeirwch I fywyd iddi. Sef cyfnewidiad yn ei meddyliau, ei golygiadau, ei bucheddau, a gael ar dwys di-ragrydd am bechu yn ei erbyn. Ac oherwydd fod llygredd yn y gorau o ddynion ar y ddeiar, a'i bod trwy dwyll ei pechodau tu mewnol a themtasiynau y diafol yn llithro mewn llawer o bethau, a mae Duw wedi darparu yn y cyfamod gras, pan lithro ar rhai sy'n credu, bod iddynt gael eu hadnewyddu, dracheb, drwy Edifeirwch. Trwy y gras efengylaidd o Edifeirwch, a mae'r ysbryd glân yn gwneud dyn yn deimladwy o fawr ddrwg pechod, a ffriffydd yn Grist yn ymostwng, ac yn ei ffieiddio ei hun o'i blegyd, ac mewn galar ddiwiol yn cysau ei bechod, ac yn gweddio yn ddifrifol am fyddeiant o'i bechodau a aethant heibio, ac am gael ei nerthu trwy ras yn erbyn pechod, ac am ei llwyr bwriadu trwy gymorth yr ysbryd I rodio gebron Duw I bob rhwng I bodd yn bob peth. Y mae Edifeirwch I barhau trwy holl fywyd y Cristion, ac y mae yn angen reidio am fod corff y farwolaeth yn parhau, ac y mae yn ddyletswydd ar y dyn I wedi barhau, nid yn unig am bechod yn gyffredinol, ond hefyd am ei holl bechodau neilldio. Y mae o fath ddarpariaeth yn y cyfamod diogelwch credinwyr, fel nad oes un pechod mor fychan nad yw yn heiddi damnedigaeth, eto, ni ddwg y mwyaf ddamnedigaeth ar yr hwn sy'n gwir I farhau. Felly, y mae pregethu Edifeirwch yn angenreidiol bob dydd. Mae Edifeirwch yn ymwneud â'r meddyliau ni. A'r peth cyntaf welson ni y bore yma yw bod Edifeirwch yn meddwl ein bod ni'n dod i'n synhwyrau. Ni'n deffro I reality ein sefyllfa ni.
Ac mae hynny'n arwain ni yn ail at wynebu'r ffeithiau, fel man, y ffeithiau amdano ni yn hun. Dyn ni'n edrych yn cwmpas ni. Dyn ni'n gweld ble i ni yn onest. Dyn ni'n edrych ar ein cyflwr ni yn onest. Ni ddim yn twyllo'n hunain. Ni ddim yn dweud bod popeth yn iawn, pan dyw pethau ddim yn iawn. Dyn ni'n ymosgon o blaen Duw, ac ni'n cyfaddau yn cyffesu ger ei fronau y gwir amdano ni. Sef yn bod ni'n methu, yn bod ni wedi pechu. Ac ni'n flin am hynny. Ac ni'n cywilyddio ger ei fronau am hynny. Ond, mae mwy Edifeirwch na hynny. Dyna dau ben cyntaf y bore yma. Mae Edifeirwch, fel ni wedi gweld yn y dyfyniadau wedi darllen gyda chi nawr, mae Edifeirwch benderfyniad. Mae Edifeirwch yn penderfynu wneud rhywbeth. Mae yna weithredu i fod. Mae yna newid i fod. Nid jyst teimlad yw Edifeirwch. Mae lot o bobl yn meddwl ni. Mae'n teimlad yw Edifeirwch. Teimlo'n flin. Jyst teimlo'n flin am y peth. Wel, mae lot o bobl wedi teimlo'n flin am eu pechod, a dyn nhw ddim wedi edifarhau. Judas wedi teimlo'n flin am beth nath e, ond nid Edifeirwch oedd hynny. Ac felly ni'n parhau nawr gyda dau beth nesaf. A'r trydydd pen yw hyn. Mae'n rhaid gadael pechod. Mae'n rhaid gadael pechod. Mae'n rhaid troi cefn ar ein pechod. Mae'n rhaid troi cefn ar y wlad bell. Mae'n rhaid cael y penderfyniad hyn yno ni. Dyna ddigwyddodd yn y stori yn dyfyn. Dyma'r newid mawr. Dyma'r trobwynt yn y stori. Ni wedi cyrraedd hanner ffordd fel petai yn y stori. Mae'n un peth i ni sylwi. Ble i ni? Mae'n un peth i fod yn flin am ein pechod ac am ein sefyllfa. Mae'n un peth i wynebu hynny i gyd, ond mae'n beth arall i godi ar ein trad ac i adael. A dyna beth nath yma. Ar ôl dod i'w synhwyrau, ar ôl gwynebu'r ffeithiau amdano fe i gyd, ar ôl teimlo'n flin, ar ôl paratoi beth oedd yn mynd i ddweud, oedd yn mynd i gyffesgu, fe nath e codi a mynd, troi cefn arno fe, gadael e, gadael e. Dim pwynt oedi'n hwyrach yn fwy, mae'n rhaid gadael peth. Yna cododd a mynd. Felly dyma'r trydydd pen fawr. Mae'n beth mawr i godi ac i adael yn dydy. Mae'n anodd codi a mynd o'r wlad bell. Mae'n anodd troi cefn, ond dyma beth benderfynodd yma wedi cael digon. A wy'n mynd i fynd, wy'n mynd i godi, wy'n mynd i troi cefn ar hyn i gyd. Mae'n sgoffa ni yn dydy o lot yn yr Hen Testament, lle roedd Duw wedi dweud fy mae rhaid ti adael. Mae rhaid ti adael lle. Mae'n ffeindio lot yn dyn anodd, yn dweud, i adael Sodom. Ond dyna roedd rhaid iddo fe wneud. Roedd rhaid iddo fe adael Sodom. Ac felly'r mab, roedd rhaid iddo fe adael y wlad bell. A felly ni hefyd, ffrindiau, dyn ni hefyd i farhau
nes yn bod ni wedi gwneud hyn. Mae'n rhaid bod penderfyniad mewn fan hyn, a mewn fan hyn, mae'n rhaid bod rhywbeth yn ein ewyllus ni. Mae'n iawn i'r peth effeithio yn teimladau, ond mae'n rhaid bod rhywbeth hynny'n effeithio'n ewyllus ni i droi a newid. Rhaid i ni ffarwelio. Rhaid i ni droi cefn. A fel wedi dweud, mae hynny'n anodd. Yn ni'n cael ein pechodau. Yn ni'n mwynhau nhw. Wedi dweud hynny fwy nag unwaith. Hwna bleser mewn pechod i ni am gyfnod. Nôl at Lot. Oedd e wedi stryglo. Oedd ei wraig wedi cael ei amosib. Fe droiodd ei nôl. Doedd hi ddim yn gallu gadael Sodom. Mae Iesu Grist yn dweud fel yn anodd. Mae fel tynnu llygaid, ddemas. Mae llygaid ni'n werth fawr i ni. Mae'n meddwl Iesu Grist, weithiau mae'n rhaid i chi dynnu llygaid mas. Am braich ni. Am braich ni, mor werth fawr i ni. Ond weithiau mae'n rhaid torri'r braich i ffwrdd. Mae'n rhaid bod y penderfyniad yno ni, i chi'n gweld, i adael pechod. Ffrindiau, dyn ni ddim yn gallu addoli Duw a chadw pechodau. Dyn ni ddim yn gallu mwynhau maddeuant pechodau a choleddi pechod. Cadw pechod. Eto, ffrindiau, pa bechod sydd yn eich bywyd chi heddi? Os na bechod mae Duw yn galw arnoch chi i adael, yn benodol, yn eilltuol fel gwswn ni yn yr darllen o'r cyffes ffydd fyna. Cyffeswch eich pechodau o flaen Duw, ond bydded yr dymuniad, y penderfyniad hyn ynoch chi hefyd, i adael i droi cefn ar eich pechod. Yn bedwerydd ac yn olaf, os mae'n rhaid i ni adael ein pechod. Ond dyma'r pedwerydd peth sydd rhaid bod os ta wedi feirwch i fywyd yw. Mae'n rhaid i ni droi at Dduw. Troi at Dduw. Dyma'r ochr arall. A dyma'r ochr gadarnhaol. A wy'n falch bod ni'n gorffen gyda hwn. Achos mae yn gadarnhaol i ni. Pan i ni'n edifarhau, i ni'n troi ar ein pechod, ni'n troi ar yr hen wlad bell ydyn, ond i ni'n troi at Dduw. Dyma'r adnod eto yna cododd, a mynd at ei dad. A mynd at ei dad. Oedd yna benderfyniad gyda'r mab i droi at o'r wlad, oedd. Oedd wedi cael llawn bol ar y wlad, oedd. Oedd wedi cael digon a ddiflastod byw yn y wlad yna, oedd. Ond oedd rhywbeth mwy gyda'r mab. Nid na beth gyrodd e. Beth oedd yn gyrru oedd y moyn mynd at ei dad. A mae eisiau ni ddal gafel yn ffrindiau. Dyma'r prif peth yn ei feddwl e. Ynddo fe? Cofio bod yna pa sawl gwas sydd o eiddo fy nhad. Mae'n dechrau meddwl am ei dad e.
Mae'n dechrau meddwl am garedigrwydd I dad. Mae'n dechrau meddwl am gariad I dad. Mae'n dechrau meddwl am y cymdeithas sydd yn I dad. Na beth sydd yn ei yrru, na beth sydd yn cael ar ei drad. Ni wedi cael ni'r emyn sydd mor hyfryd, a dydy'r peth yn hyfryd. Blaenais. Blaenais ar y wlad lle mae pechu. Am ddod adre I dif yn hawdd. Rwy'n hiraethu. Mae wedi cael y peth yna ar y mynydd. Rwy'n hiraethu. Hiraeth. Hiraeth. Gael da yw hiraeth. Mae wedi bod yn newyddion am rhywbeth. Gwmni yn rhywbeth mae'n cymryd o fi ddim yn deall lle. Ond chi'n gwybod, ond maen nhw wedi methu nhw. Hiraeth. Hiraeth gyda'r mab yma am ei dad. A mae hwn yn bwysig mewn Edifeirwch. Neu jyst bod ni'n troi cefn ar bechod. Mae'n bwysig, holl bwysig. Ond ni'n troi at Dduw. Hiraeth am Dduw. Chi'n gweld, ffrindiau, dydy troi o bechod ddim yn ddigon. Os I chi heno, jyst yn meddwl wy'n mynd I droi o'n bechod, chi'n mynd I fethu. Chi ddim yn I lwyddo. Mae yna ddigon o bobl sydd wedi trio droi o'i bechod. Mae yna ddigon o bobl sydd wedi trio beth yw'r gair? Reform, diwygio. Trio gwella. Dwi ddim yn mynd I wneud hwnna to. Dwi ddim yn mynd I wneud hwnna to. Meddwl am Luther, yn trio'n gweld ein pechod ac yn trio to. Methu. Dyn ni ddim yn sefyll, pryndiau deallwch hwn, yn ymwybodol o hyn. Dydw I ddim yn pregethu. A dweud wrthych chi, pan ych chi troi o'ch bechod, pan ych chi troi o'ch bechod. Os na gyd wy'n cyhoeddi I chi, mae'n haearnaidd, mae'n oeraidd. Ac I chi mynd I deimlo fel hyn. A ddim wneud hynny. A chi'n iawn, alla I ddim wneud hynny. Dyna beth mae'r holl gryfyddau yn galw arna ni wneud. Mae'n eich chi droi o'ch bechod. Ond wy'n i'n dweud, mae'n eich chi droi o'ch bechod. Mae'n eich chi droi Dduw. Mae'n eich chi droi Iesu Grist. Dyma wedi dweud. Troi o'n bechod. Mewn gostyngeidrwydd a chywilyn. Ond at Dduw. Dyma beth mae'r Westminster Catechism yn dweud Saesneg. Mae hwn yn hyfryd. Dewch ar hyn. Repentance unto life is a saving grace whereby a sinner, out of a true sense of his sin and apprehension of the mercy of God in Christ, doth, with grief and hatred of sin, turn from it unto God with full purpose of and endeavour after new obedience. Mae hynny mor dda, chi'n gweld. Dwi ddim yn dweud chi fan hyn I droi o'ch bechod yn unig, achos fel fi'n dweud, mae hwnna'n ormod I chi. Chi ddim yn neud e. Fi'n dweud wrthych chi, droi at Dduw. I droi at Dduw, ac I droi at Iesu Grist. O'ch chi sylwi hynny? And apprehension of the mercy of God. Mewn Edifeirwch, mae yna apprehension, mae yna ddeall yno ni. O Duw yn rigaro. Oedd y mab yn gwybod, falle mae hyn yn mynd tu hwnt i'r Dameg. Ond mae rai bobl achos mae hyn yn ymresymu fel hyn dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd. Ond mae rhywbeth yn ei galon bod I dad yn mynd I gymryd fel gwas o leia. Bydd e'n rhoi job I fi. Fel fi'n dweud, dwi'n gwybod beth sydd yn dod, dwi'n gwybod y hanner sydd o'i flaen. Ond o leia mae'r syniad yna gyda fe. Fe fydd I dad yn ei rhywbeth. Mae'n well bod gyda'i dad yna fan hyn,
the apprehension of the mercy of God. Mae'n deall hynny. Ffrindiau, pan i ni'n edifarhau, i ni'n troi at Duw gyda'r deall yma, fel Dafydd yn y Salm. Hwna drigaredd yn ni. Trigarhawdd yn ôl dy dosturiaethau. Chi'n gweld? Oedd Dafydd yn dal yn hwnna. Chi'n gweld? Roedd y mab yn gwybod. Byddai dad ddim yn ei wrthod. Yna hefyd, i ni'n gwybod, bydd Duw ddim yn ein gwrthod ni. Pwy arall sydd yn gallu ni helpu ni? Pwy arall sydd yn gallu hachub ni? A dyna'r pwynt i ni'n troi ato fe mwyn iddo fe'n hachub ni. Chi'n gofyn i'n dod nôl beth ble i ni gyda pwrpas hyn. Mae Duw wrth i fod yn achub pechaduriaid. Chi'n gweld, ffrindiau? Mae hwnna'n bwysig, a bydd hwnna'n help gobeithio i rai yna chi. Dydy Duw ddim yn ein derbyn ni oherwydd ein edifeirwch. O reit, deallwch chi heno. Dydy Duw ddim yn ein derbyn ni ar sail ein edifeirwch. Dydy Duw ddim yn edrych ar ein edifeirwch. Dyw ddim yn digon da. Dydy Duw ddim yn mesur eich edifeirwch chi. Chi ddim yn cael eich derbyn oherwydd eich edifeirwch. Chi ddim yn gallu cael eich derbyn heb edifeirwch, ond nid oherwydd ein edifeirwch ni. Neu mae'n dod yn weithred. Dydy Duw ddim yn derbyn ni ar sail ein gweithredoedd ni, a mae rai pobl, a mae rai Cristnogion yn ei edifeirwch i fod yn weithred. Dydy fe edifeirwch i ddim digon da. Wi ddim yn gwybod os mi wedi edifarhau ddigon. Dydy Duw ddim yn edrych ar maint eich edifeirwch ni. Sy'n bwysig bod ni'n edifarhau. Ac mae'r edifeirwch gwana. Ac i ni gyd yn wan, i ni gyd yn bechadurus. Mae hyd yn oed edifeirwch ni yn bechadurus. Mae hyd yn oed yn edifeirwch ni yn ddrwg. Fe wedodd rhywun, mae hyd yn oed rhaid i edifeirwch ni cael ei golchi yn waed Iesu Grist. Wir. Nid ar sail ein edifeirwch. Nid ar sail ein ffydd ni chwaith. I ni'n troi at y fe mwyn iddo fe'n achub ni. Ond i ni'n troi gyda'r deall yma, gyda'r ffydd yma. Chi'n dweud, mae'r ffydd yw hyn, wel oed. Beth yw'r gwaniaeth mewn ffydd? Mae'n waniaeth. Mae'n rai pobl yn poeni a wedi edifarhau a ffydd. Maen nhw'n dod â'i gilydd. Chi ddim yn gallu edifarhau heb credu, a chi ddim yn gallu credu heb edifarhau. Maen nhw'n dod gyda'i gilydd. Bydd o poeni am hynny. Dyn ni'n edifarhau gan credu. Bydd yn ein derbyn ni. Felly, ffrindiau, does dim ots os yw'n edifeirwch ni'n diffygio. Nid troi ydyn ni o'n pechod mwyn gwella. Chi deall hynny? Dyn ni ddim yn edifarhau mwyn gwella. Ni'n edifarhau mwyn iddo fe gwella ni. Yn sicr, fel wedi dweud, dyn ni ddim yn cael ein derbyn oherwydd ein edifeirwch. Nid pwrpas edifeirwch yw gwneud ni'n well person. Pwrpas edifeirwch yw mynd â ni at Duw, mynd â ni at Iesu Grist, fel bod e'n gwneud yn well person. Peidiwch â phoeni felly am faint eich edifeirwch, safon, ansawdd a eich edifeirwch. Dyw ddim yn mesur. Dyw ddim yn derbyn. Oherwydd beth i ni'n cynnig iddo fe. Peidiwch â poeni a dwi wedi edifarhau ddigon. Mae jyst y bwriad yn ddigon. Cofiwch, mae'n digwydd mewn fan hyn. Y bwriad yna, fel yr emyn, os yr hoswch nes eich gwella, beth diddewch yn eich byw? Bydwch yn meddwl, dwi edifeirwch chi ddim yn ddigon da. Edifarhewch. Just edifarhewch. Trwch
at Dduw. Ni gyd yn gallu gwneud hynny. Ni gyd yn gallu troi. Ni gyd yn gallu dweud bechais. Felly peidiwch ag aros. Alle fod na rhywun yma heno. A chi wedi anghofio beth yw I edifarhau. Mae'n gallu digwydd. Chi'n anghofio? Wel, edifarhewch. Edifarhewch heno. Falle bod rhywun erioed wedi edifarhau. Wel, edifarhewch. Trowch cer ar bechod. Ond trowch at Dduw. Trowch at yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd mae hwn yn derbyn cyflecanol a phechaduriaid. Amen. Wel, fe ganon ni I orffen emyn 309. Nage 310 a 311. Yn gwybod ni wedi canu'r emyn. Mwyn ag unwaith dros wythnos diwetha am dim ots am hynny. Unwaith to, emynau wedi seilio ar yr adnodau hyn. Felly, 310 a 311. Beth